Shimamba Mamunina Ajo. Emma Mwakwa Badi Ahenkan 93.3 FM so brasso say and someone watch him watch ye. Yet na se watch the mawo over the wiki Kasiebo. And ya de baba so Ghana de Shimamba sem yada efria puye man tam no emu. Achem abu baby ya tie ya kria Frakuma Studios. Akria Frakuma ba Tampani Studio ena ya tia. Ye baba chene srani abasa ede amawo. Ghana adeshemamba samya di beso ya boabo anu firi kwadwo Ahenkan Kasiebo dem na de obetie bi ane say majority caucus da watwi mu sanso atisi ensamo mo kan ye no Kasiebo mu chenwa so sanso ana donkuma so kasai wo mo chese MPP before the assembly two mo pan nanso enye sanetie sanso ana minority wono mo so na nsemu na watwi mu de omkyerɛkyerɛ nam so ma MPP ni bi nso de nsɛmi bɛtu dwa ya no wɔkyerɛ sɛ the minority for yetia finance minister no sɛ benyansa bia enim enam say asuma communication team member baako man National Democratic Congress nso de tu dwa sɛ de amraship de fiefo babro adwewɔtwe ɛyɛ no wo magomo ni maspa na adubu ahia na watwi mu yi na die wo ni konsa nam so ma maame bi nso bɔ ne nsɛm hia de manana showboy owura kwasi pratin so se na nya ndizi fo ne MPP fo ya na bo odumnya fo kenofurata so yi na ekoba ne se na afidie wo mo pa na pampam se o mo adwuma sanso na Saglambi housing project na watwi mu ahonsam bebre nam so ema MP Ademadisia wonom ewo South Day abaton peso so ebo ho wakakra na otwum Ghana Education Service tintim krata kopa mampani nana adodan kwakufu adochewo sanso na eye oswafo bedi akira wo hwe Ghana ha say awrekwa chansam ne nuane sam so adi nsam bi tudwa afa nuane a eho akwa atwe ya ne bonso akosoro ho presiding member fofo kra Brim Central Municipal Assembly fo anya ehebo na watwi mu so bebe so bekeka wo mu dina bom na wo mapre odan puntu GPLTU fonso de nsam bi batudwa na watwi mu fa ahyentuade bo ho na sa wante a chenwa so mabom ama ho weyi enya fofo bi ne yesi adwade baba so mo say over the week Kasiebo de esi na no dwada be sini fiada so ene aso nso krojan cha benkwan ene de baba so mo na de ebeyi enyuma ko bi ada roma na eboa so yasene e osika famu yemfase da one pam no Emochima Development Association Alhaji Hankuri Enterprise afi Ahenkan Marketing Department nso eboa so yasene na Jubilee Hospital wom so eboa so yasene e osika famu na enwumre yi information center saje pine fa na life ebrodu num kwadusia ebi obono mantemu ebi wasante mantemu ana dodo na ewo epuye mantemu kase etwagu live ewo Facebook ane YouTube Ahenkan fo abeti enka ye me kwaku anin kusi buadumene afia ampofowa Ghana adeshomamba fe over the week Kasiebo ne ademovim ejwetem na abusia ya tesemu sei Mrasebe dwani a wojam de madesha wonum ewo botia no English ama from constituency no ewo enkrampopuni mantam wo yonibonyamfo Sylvester Matthew Tete na watwi mu de tudwa ya no wo ba mane echem say minority fo ba wo mo boka no for wi taga na fotosamfo triso no wo mo dwere ho tiase enye ye no no se won tiase makobako kra what one and some sort of ba mani echem se keno for wiata de eye no kre se wo mo majority fo nyina daka ba chirim se yenyi ni infinity bre ho sense adwuma no asi ana se that's an adwin nyansa nyina dare wa yusu a apem enti won kwankwatena se na foforo so mbra na wo mo kan wo gusu kuzua toato ho adwene ya na dan kwaku fodo ochima PSC de otega na bandwa so his excellency wo mo akwa hia no ede wo mo nsama to nanim nanso say the minority dom ketekete boge ya wo mo bra shebedwa fie peso wo twe asem na twetan no asefim ye pa no say enipa na wom say wo mu nya na aka bo mu boa ayes wo mu nyini mfiri ho nanso say minority fo na boa pa akeka wo mani ayeyam so keka nsem bi fore kanofo wiata enyina so nsuo bi ahye da nyinam enu nto wo so wotere wo mu ada wo mu hwehwe mo ne o maye no mu di o mu lem kanofo wiata wo mu say Ghana ye dere no obi ade so boa no ebo no nanso ensem
bia ya mo ka afia ne ho no one day wo gidie sente saa won tedam enu nti minority for enhwo mu nsem eye. The fact that you ask that somebody should leave governance or government doesn't mean the person has committed a crime. And when we are asking for him to leave, doesn't mean you impugn that he's committed a crime as you are suggesting. And that's the reason why we won't support you. We've made that point clear. On the basis of the letter the party authored, even before the letter came, I disagree with the sharing of that letter or uttering that letter to the majority group. But the content of the letter, we appreciate it. And the same position of the majority. Why? We have a whip system and leadership. Leadership of the party sometimes sit in a caucus meeting in parliament. So they could have communicated that to us directly. Why that pressure? So you cannot put criminal matters on the man and say, join us to get him out of office. We won't do that. He hasn't done that. In any case, they are talking of, we have monetary policy and fiscal policy in this country. Check the Bank of Ghana Act and the role of the finance minister and all that. This exercise that the minority is embarking on, they know it won't get anywhere. Because ultimately you come to the floor and you need 2/3 of members of parliament to get it passed. 48 members of the majority, you won't get it today or tomorrow. So why wasting everybody's time? If it's not to meet your propaganda aims and you are at the hospital, the doctor has said that you will die in a week's time or a month's time. Then somebody say, put a gun on your head and shoot you to death. And you say, all die, they die. You will die anyway. So you have to take an early lead. That's wrong. We won't do that. Matters they are raising that borders on criminality. We disagree and we'll fight them on it on any day. Nipa woteni kai ayamna shebe dwani a wogirem de madesia won mo botia no English man from constituency no eye constituency wo enkrampupuni mantam no emu onimonyamfo Sylvester Matthew Tete. Yes, asamba nipa nukro ya ne de ka se bia no no yakova sabi obofo bia na so bi otwa be asoso abase kan bo ha bia ba se de ba be siesi asem no anukro ya ne de ka asem bia wei eche se anu tumi wom papa sempo akoma pagya ne se nipa bia na no kansem degu nipa na suma bonsa abrese boko ti se poasoche na de mike ni na ne se wo abre NPP amonyoko ni ba ba mu ya wo mo kansem awdo de che manfo ma wo mo to mo so aba beji tumi a mo bedi omanso mo gusu tototo nyama pe wom sanso ade anode ba konso betum ya no no chema wom so mo member we have the men na so wom show manfo nkran na se kasa ne bi no wom show manfo nkran say wom wanimdifo ene abenfo atiti ne ntira e ban sikasam tutua de akrato dada wom aben panti pa so man sikasam ebenwe ne se pa se wom tumi tutu skaye emma ebibia nkoso frofrofro na obi akomu hane de osenya de bi besi da ti NPP amonyoko no nanado dan kwagufo do tia wo manu kan bi osoafo hwega na sikasam so kan bi emna hye bjefefo agro wo mo NPP amonyoko no so kan bi say we have the men nurse wo mo hwega na phone cran say emma no ho no mani ntire ne antitro no wo mo ho a woma bensi kasam de woma betutu nie ba na afi koba ne sa na nesi kasam anwe ne se ama bibia boa ye de Ghana for attempt se Senegal fo yi we nam so ama mra hye bjani emo manfo wo asanwase abeton peso so eno asantemantem orumnyamfo Mohammed Mubarak Muntaka e de atudwa se we have the men your mema na NPP amonyoko no ekeka kade chiete Ghana fo so de Ghana fo kansem degu Ghana fo so say o mema nti woma tutus kasem no osini na yentro na mom eyi important mema nkasa no mo doni beka se area boys nso de wanhye wi a na ekro no wanwi de na ye dwaman enya dwaman na ese tutu asem nko no ayi ni tibasa no ntese etutu asem bra nko na wombo ti osinya we have the men bia we have area boys. I will say this is a finance minister who deliberately and consistently throughout his tenure has been dragging his feet when it comes to releasing that parliament has approved to statutory funds. These statutory funds, some are constitutional, some are by legislation in this house. This finance minister deliberately frustrates these statutory funds so that they are not able to perform. One, constitutional, common fund. As we speak today, common fund, the arrears is over 3.9 billion Ghana cedis. State fund, the arrears are over 3 billion Ghana cedis. The health insurance fund, the arrears over 2 billion Ghana cedis. This is a finance minister that we must remove. There was this thing the minority law was saying, we have the men. And you had the vice president, Tribi. What a solid team. Today, when the real challenges came, we have now come to realize that apparently it was not the men they have. They were just area boys. They were area boys because they are not able to confront the real challenges that confront our country. Eni amuti ye ayamna hye dwani mo manfo wo asanwase abatu ampeso so asantemantem onimnyamfo Mohammed Mubarak Muntaka enanu wada aye November bosum ye wom ne da to so edu anan eni ahyehye ye ba ye Ghana ha se na nya sabgetwa
Babia ji kumo na nyasam ketu abusua. Ya tetete wanu mwana nasa remi ya nase. Galamse economy video ikure ya wasu wadi pay. We kura de wanfa full version ambo kitu wetse. Kete wese. Nya dudu owura. Kete boga bi ode baye. Ena ebi kwafa Ghana mampani abedi eche Dr. Alhaji Mahamudu Bamia ho. Na asɛm a ɛyɛ papa baako a nkwafo abɔ ne ti so ankesi yanyi nadi Minister of State at the Ministry of Finance. Wokopiam ɛwɔ asoya wonom ɛna hwɛ sikasam so bapa ho ne wodi ne nkui ɛyɛ owura Charles Adubuahe na ne ho bon sa economy galamse economy ni mu video na ne ho bo mu bia na wote ho ɛne shake bi kasa so so mo pese wo mo be business wo Ghana ha no mo de o Ghana man pania be de eche de Dr. Alhaji Mahamudu Bamia na nado eya dan pa pena sempa enu nti so wo mo kwa hunu no wo mo ntua sika bi wo mo nya de sika kakra bi ekwa wo ko so wo mo ko hunu na keke se bi ayentena sini nkomo a wo gidi ye pa se bank kro no a shake ne nkofo no pese wo be bie wo Ghana ha se no ebe wie mu die enti ene tatatata ena Ghana mampani abedi akire Dr. Alhaji Mahamudu Bamia nso kwa befo tenta kese ne championship ya busua ten no tro yes wono so wahunu sa video ni bi ya owura Charles Adubuahe ekeka sa so mo pese obi pese obebia business ewa Ghana ha say investor bi pese oba ha one tabri sika bi na won fa nkwa hu vice president ono de ade ba ko ehu hia no gie pa eye ni mudie integrity hu hia no pa eno no odidi ho ketasha project kankan ho de wonpe eno nti se yenkotua sika nkwa hu vice na yembeya investment wa Ghana ha de sasam no wonpre so nti ebeya Adubuahe yenyi nadi na sa ayi ni ba krata ni ba ya pa ne pepa ena yujinya he eno kopia awa Ghana mampani His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo so atena ya communication director ura yujinya he so troye eba ye se asam no ba bia akwaduro no owura Charles Adubuahe won fa ni dibre ento yesi kasam na nkasa agin srepe mankofo ka ho asam aseki yeji nadi na wo watalanku one side wo bia amfa ne sanka enti wasam we ya ba na video aba wa wanim na wo mo voice nsam a wo kan so trodo dia ene fa wo dibre gu fom ye sake no ewo ni nkonza na ne ekromu ya hyepa na no dwada no ekromu ya hye ba bia ta din ebim so na na do na dan video no anhwede na no wayi papa ya di ebi so se eye na enam so mra shebedwani a wogiram de madehia wonom ewo Asante Achem North abeto mpeso so no kuro ya aka empanifu a wonom ekasa wo mra shebedwafie majority fu a mo say yenyi kanofori atamfiri ho na yensansu enyi owura Charles Adubuahe mfiri ho wona kasa ma wo mo mechira onimonyamfo Kwame Apia Kubi wono so ete senkrata na ba se yenyi Charles Adubuahe mfiri ni dibra ho apeno se ananado wache so why you owura Charles Adubuahe every word ane can overia time as go no so no hwene fa ye adwuma yeah majority caucus yeah asema ye kan nyina no na edu ho no company ya na ensem se kan miru dan kan ba ko pe na se nyame adum na company ya ba ko no onye ho so be ba ko na kan se nipa bia no ho die tupu no entia ikodo no enti se ewe du ba so tie tupu to na nkudu die bi na so me pasa kwanya so aka kire yewura ofuriata se ono so onye the needful kire se ankobani sa yesi bia bubo tikino eno ani sa bibu aboba nti ye be ka kire mo nipa wotini nke wono ena ye titire ni ka samafo edema majority kwakwaso ya wo se yenyi kanofori atamfiri ho no osanso eye bra shebedwani a wogiram de madehia wonom ewo Asante Achem North abato mpeso aso onimonyamfo Kwame Apia Kubi na wonsem kro ya ho ena communication team member man National Democratic Congress NDC amonyekuno Chris Dogan enzo gasa na ochese samra shebedwefofo babro aduokron wotwe ya wo maka bom ti se busua baako a wo mu chema yentu onimnyafo kinofurata na afi mwanya kro na domkuma na tintim grata se yenye vote of censure na afi mu samra shebedwefofo ya ase dabi vote of censure de yempe no na yebusam za de yom se yempe
wom se yepese onim nyafo kenofurata resign anana na dozesa no nanso yempese yebefa sa akwan wesu esan se ye wakwan do bebre fa so ekum abo agyinamoa na sabi abo aponcha na odwan so de ope na ode ne kakabo enu nti obia ntumi hye wom se wom di vote of censure no so de NDC amonyuku no wom na ship de fie atintim de ye no enu no panyini chese owura Chris Dogan chese de wom ye anni wu papa mo pese etu ni pay na dom kuma tintim krata ba se nye vote of censure mo se yempe no yemfa sa akwan so nemum ye pese etu no enso yemfa sa akwan so enteno no endis for mo ye mo hia na se mo de mo ntoma bebo mo dia no na mo ye vote of censure tu no so aba na ye yini firi no ma na ye den mi kenso mo pese panyinu ye sesa no na nemum esesa enti de wo mo ye no eya bro ena wo mo bo mo na ship anasa o manfo a wo mu di omo so sem na ship de fiefo e wo mantem adonti nipa babro aduokron no wo mo na ship de fie no mu na o kompeso aso a o se wo mo ntadom kuma na tim ye ntu onyafo kenofurata no nanso wo mo de nam se ye pese ye tu no e ya bro ena wo mo bo mo manfo PP leadership catch omo constituency say omo yantumagu omo hu hia omo hu nifaso over 90 MPs in parliament omo say president he should take kenofurata out and omo na eka omo constituency no omo chitafo aka catch omo say finance minister mbo number o how na babresa omo wom nyina efro no enti omo sire omo no mampanyin kasa na won yi akwa ne fro. This is what MP said over 90 enya krizuga na NDC na eka enti se mo national executives mo MPs say mochita afo a yesumo omo se ombe represent mo parliament ese kenofurata ombo number omo kon ebu yayi ni mfiri ho na mo atena ho akotena se with chairman team Justin Kodua na mo atro letter ten commanding your MPs say in some am constituents catch mu no mo forget mu omo yantumagu ye dia paper dada omo hu nimfa so we only need them for election ya use mu 2020 ye wie mpempenso a edru mu hu hia enti no omo ka no don't hit to them. I want to serve them notice and caution as well say so mu nim no omo tie intim and Justin Kodua omo bebre bakofi so it's up to them. We a communication team member man National Democratic Congress NDC amonyokonu Owura Chris Dogan Yantu aso na over the week Kasiebo na wuti abusi obetimi akire wadwen 0594 841044 841044 YouTube ni Facebook oso ya demu o yegusua ejina eye Owura Charles Adubu ahe ane Ghana fotosanfo wo mo mpamo ya ne se ya mpamo wo mo nsensemo Executive Director at the Ghana Integrity Initiative JII eye ma Melinda Oforikwa Fonso edi tudwa na watwi mu anu ochem se nkrata no epie na anu dwada ya na ekire se Minister of State at the Finance Ministry aya Owura Charles Adubu ahia woni konsano wose edana kwampa papa se a wote ya na atadufo wa wate de na no hwan ne doko ya moa chese ne ho ye ne de se de bibi kwaso no aya ne de pa na wose ya ne de nyina da ne se ade na nkasa na nkofo ahyase se yenyi ni mfiri ho one ne finance minister Kenofurata ni nyina na nkofo bom triso Wamwa nkofo majority fu akura bom triso enti na the later tesna dos dodo enti akwaba se nkrata pie ye na ya wo papa nkonsa no na eye ne de ye papa what den sam ne bi etoaso. The sacking of the Minister of State is actually a step in the right direction and actually goes a very long way to sort of vindicate the calls that many Ghanaians have made and also the calls that civil society organizations, including my own. And for me, I think it's welcoming news that today if somebody has been alleged in a video documentary of doing something that is inappropriate and untoward so far as his position as a public official is concerned. And then the president has stepped in immediately to ask him to step aside. But I'm hoping that we'll go beyond just stepping aside. I know the matter has been referred to the Office of the Special Prosecutor. Interestingly, he has made allegations, and I think we should go beyond just sacking him and also even investigate allegations that have been made in relation to the Vice President, for instance. So it is good that at least the President has taken this bold step. That is what we have been expecting the President and many other persons with the mandate to hire and fire people to have been doing in the past. Nipa wote ni kai aya pani kwanche
Akwachira forward Ghana Integrity Initiative kuona no Mame Linda Ofori Kwafo Wosikasamo ne ho nkomo bebrebe yai ana Ghana nsɛmdwoni baako wa yɛ nsɛmdwodwuma na chapa nyintirim aya den osanso aya managing editor ma de obokrata ya to the Insight newspaper Owura Kwasi Pratt Junior ena obusa donkuma no ene domkase ne se na nyamo na na mo bo no mnyafo kenofurata baso finance minister mo bo na baso so papa bo no modern oyade watoto nyoma ye pa na empo abra mo bo na baso ye ya na so ohye ba na sa abra na Russia Ukraine tuko igina mpa ena afi coronavirus unity na mo kasa mo mfa so bo no mo mnyafo kenofurata na mo de so bo no bo Russia Ukraine tokwa ena afi covid-19 na afi akoba ne se na afi nedie mwana mo bojo no mnyafo kenofurata so NPP ni NDC mu biasa twa mo ho aka matikuo ama mo fesi yentu omnyafo kenofurata munyini tu akonya o se no cramping focus bi se so nipa neja saman na de one ne koba no ono a ne nyawa obeyo o se de wo mo ye no ne ho adwiri ni pa NPC why nambeka che so how die su nara Ukraine any covid Abraham catch so how die su na Ukraine covid no one work kenofurata di impression am create here say kenofurata ya dia papa so covid ama na Russia for anko to bomb Ukraine ka Ghana dia ke any heaven ke ya ben enti dia na asesa nem so kenofurata ko munya ne kontari tafi sa meanwhile covid is ka munya efi amanoni every World Bank in a for Krano. Nikai, Mamudi Koya budget support. It's a year day and a COVID no and I'm my money. A COVID no more Munya home for sure. What's this here? Munya home for sure. It's a year day and a Munya be home for sure. A bear mu dadring, a bear mu how. It's a by the same Ukraine who na bomb be tito at it hall. A hosika some year near the end. And yes, some Mokano, no maybe was in Bay no my minority. Son your mom with their body charge. Before I have been nominated second time, so Mayor Finance Minister. I saw more approval no excellently. It is a morning zone, yeah. I didn't more approval no. And ne afe no more sorry. Say no ninja so it be can operate everywhere. Ska president no buy no crack is more approval no. One of the seven na money edi. Mrashi be for mraso. Ya mumma munni no. Ense munsam kakakra. Na nya se bedum pempenso bi afe de muka bibia ni yehu. Se yenjindio, ni yenjindio. Eni amuti ye Ghanaian journalist. Na se we no wa yadwuma na chepansam twodwum no wa ya atum se no na o ya de akowum sanso hwe ba bi on na mi dia atum se no be yakọ o sanso managing editor na zenzem twodwuma na bi no ne fa bi nso no ema Insight newspaper Owura Kwasi Pratt Junior Yankwa yanim ewo Kasiebo no emu na watwi mu anso na beto dwasa ban oteso His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ene nimpanifo ahyese Saglami housing project na Saglami housing project no papa Ghana mampani Dada John Dramani Mahama Breso ena sa project no ekwaso na kwofo bikaso ogisika bebres wo de kwakosi dudu bi sa dudu no zukura wansimu fampo ena omo anwansa nwie na wo project na ya nwie na busua enya project ketwa edan no doso papa na watwi mu na beto dwase Saglami project no ya de ma private investor bi na waje ene ho asamba ye buburuja ewo Ghana hanomo emanam so emamra shebedwani a wojam de madehia wonom ewo South Dai abato mpeswa so onimonyam for Roxen Nelson Dafia Makpo editu dwa ya no wo hye wamo minority for no wamo ntiase wogina ya ban we yesiesi wode Saglami housing project no ema private individual bi anansa ankura nipa bi se won konkoton won ton free abanse mo se da bi na what one is some sort wo ba mani echem se wono no oya NDC ni ana project no so ya NDC for project na trimupa na taisa project no echire nyina no se ebeboa ema wono mo ya banjuma eho atowo mo se wo mo dabre mu no ebe kojojojo na akotote enu nti se ya ton sa project kakraka ba fie yi abusia Saglami housing project nya project ketebwaga bi o enya project ya no manum so pa na wura rooms na timi seka abanu hwe no kwoto aso a o kababua pa kababua yen kababua timamufo wonum a
wonom aya banjuma bebre tetetetetete mantua bese kohwe apreku kohwe bese kohwe bekapa baby a kyerɛkyerɛfoɔ bi kura ɛte kɔkyerɛ deɛ asefem enti yɛsisi project kakraka sɛ yɛsisi hɔ anka ɛbɛboa paa ɛma wɔmɔm yɛ banjuma asetrama kɔyie enti owura Nelson dafia makpasɛm a wɔkanya ne sɛ ɛyɛ trimupɔ ne yɛ baako pɛ sɛ yɛbɛboa ɛma wɔmɔm yɛ banjuma no atadwefoɔ matede ɛno nti ɛho hia sɛ yɛbɛtɔn ɛde ama wɔ bi foforɔ sɛ nipa ne yɛ ankorankora na okura ne sika dwɛta kudi lajan waba beto free Ghana for 7 wasan so etoa ne sam so biama no wɔkyɛ saban a wɔti so kura ɛde soboɔ abɔ ɔsoafoɔ kane a na wɔhwɛ ɛyɛ ndwuma na afei adansie nsam so wɔ Ghana sei ɛyɛ onimonyamfoɔ Collins Dauda ɔse aban ya bɔ owura yi soboɔ sɛ saa project no kura no katashe project kankan hu bi afrafram enti obi a bɔ ne soboɔ saa no adan wo munyamu enhwehwemu fikɔ ye mu dosi ase kyɛn na wo munya san hwehwemu ne yehunu sampa corruption owura Collins Dauda hu bo mu bi na tetetetete wo so mo kwa akɔtɔn ama private investor wo se wei ani hwɛ he enkoyie sɛ yɛde enyina so kokota we yɛ den ton wona wo say Collins Dauda no yɛ minister of works and house ono nimrin so ɛna aban ekɔbɔ besia ɛne sɛ ye besi dan a ɛyɛ fu de amadwuma yɛfo ne amanfo na yɛsi baako impim no 5,000 housing units ebi yɛ 3 bedrooms ebi yɛ 2 bedrooms bi nso yɛ 4 bedrooms ɛna yɛabɔ besia $200 million ɛna yɛde abesi dan ɛdan na yɛsi no nsakrae ba mu ntitisi amino kase yesi empem baako ene ahanu 1,500 aban we say on tiasie enti ansa na odi adan no ebe ma manfo no giso ye hwehwemu aban we be di enti adan no onfa ma manfo ntini na wa ye hwehwemu ahu say Honorable Collins Dauda ene nkrofo bi anya omdwuma yi enti odi kwedu abo odi kwedu bo obi odi ne kogina asem di bia na ye di na sep na ade na wo se wanye ne yie no wo wa ban de wo pese wo ton na krobe mu ne ka we ma ne yie the thing must be there as an evidence na wo de ma a private entity no koye structural changes how is it going to lead this evidence ti na musu no obi busa se ti musu NDC fo mu kwaji sika se mu kosi dan 5,000 na mu kosi ketekete boge endrum fimfim kam de ga mu si aye 2,500 bimpo ni owe be ku ya ni mana ya ku ya chi kamu da mun si 2,500 bimpo ne so ebi asika na nso ade 5,000 ukosi ade 5,000 no wati 1,500 da na opeso kire se 1,506 1,506 omo jiso mbesi ahen 5,000 ana omo si 1,000 pe na to say one chempo kamu de kamu chempe na motimia na wo aban we kɔ no wasa ba be ka kyerɛ sɛ we nye timon sanfa membra wo agiska sɛ mi kwa kosi ade mienu na wansi kura wo de okay mi kosi ade 10 na wo ya wa kosi akopɛ kasi 5 from 5 wo de kasi 5 de ka so ampa NDC this time they abetumu this time they abetumu pa za o mu tiso no na mai se na mai this time they abetumu pa anjini obi amoye no ma discuss mo kosi a dime 5,000 units and um see 1,506 kai ma no mponenye wo de ka mu de mu nchem na mu si ayi 2,500 nenkanka 2,500 come see 2,000 point aka so my 3,000 what we half just say enye twemota won enya kura enu ntina eko bi bo nanado ene MPP abaso no so ma yade so ma nhwa madana mpro a obi je so si 5,000 wasi 1,000 how and now say so ama Ghana Real Estate Developers Association e twa ntia ne grader wo executive secretary Samuel Amegayibo e dia tuja cha se de NPP abio mampani na nado dangwa gufu ado ayi wa ya de pa se NDC aban jig sika
ze wo mu kwa kosi adankra makomako mpim num 5000 na zo mo ntumi asi half mpo ya wo mu kosi apem baako ahanum aninsia 1506 ose anu nso kra wo man wie amana anya adwuma nanso NPP abamba ye ehun nsem ni na no aben amie nani ade ahye ankra guma adwuma goza say wo mo hwe amani ndimu na man so nya so mfaso na no na grade koi ebo wo maba so say o mampani na nado ani NPP aban wo ma yade o mo konkomonim ya ayi ni se sa seglemi project yi awon sem bebre abedwa na yentumi so ano ti enda se ochina se ende be ti ye no na ye ministers ne two directors mo past administration no bi kra no e de o mo kokot ni ade nti na aje se ya starting project a yen wie ye nenso awon sem na doso na ye ko ne ye ba enfa so bi amre nti senior minister ne be kan no ye de ne ye se at least ama ye nya akwankyere bi efi aban ho se aban de butayesi ne so se edan no opese owie na yedema eni amutie ya executive secretary ma Ghana Real Estate Developers Association wani ha wadidi amana show so otumi twa ne tia FN grader Owura Samuel Amegayegbo na watching was on some CC yo oyazunai am say last week record themselves wa mu hihye so na ni akopia mu awo Agric ministry hwa ubehu cars atete atenten adan a wonom adi nuane afri nkurankura se beka pa hwa mobo eni nyansa honom ne ayi nyina aba ya chese wonom ade body aduro betutu banche ne bayire no maba na wo bi busa se titi nyoma we na mudi abegu ministry amuso ye ba beton na wan so nim se any people for ne omobrofo se yento ade adin de omo yade pa sa ade na wo mo ye aduane na omo ton ade ama aban adwumayefo no omo to ne din planting for food and jobs markets oyuwa omo dam come to the din kwa na Kenya MPP for one the market aba can planting for food and job ne ho na nkofo busebusa se adia wo mu ye agric ministry papa ya na anwa de body ti so de wonam no odua signboard no sa wo pusu ne ho so me pusu me ho akere mo danu bi so ka se hwe mumu se duane bo aye den ene mechem se duane bo anya den ene wo ko kan ya nti ka sa hodro ko nkurankura se ekofa sa enuani begu agric ministry ho na sa planting for food and jobs market and nkofo busati ebetna na se ebeko ebeni ebetna to say COVID-19 ana say when so these two shall pass and was yo these two shall pass na nipa we ya no deputy minister edema food and agriculture Owura yaw Frimpong Ado wo cheche ni sa no wose de ntia wo ka say these two shall pass ne say emprempre sa time ye wo mu tibia ye wo mu sa sese no obi kotu ni board ye free beka pa no wo de agye boden adan ya yese dollar bo kwosoro fu abo kwosoro ti no de agye boden enti wose sa planting for food and jobs market no beboa e ma sa trimupo ni na free ho man kwofo hu so sa nuane no kra ye bi free nkura se ba ne bo ofoti mimi so me de ma me hwehwa so what one sam so wo ba mani e chem so we kura no beboa e ma planting for food and job dwumadie na ekwaso no ahye akuafo no enkuran enti wose we no yenhwe ni mu ase eye afifufra ye besimu 2023 ni mu no January die di kan bo so bi di kan wo 2023 mu no na sa dwumadie we hwiebe kenkran ye behu ni nua gubre. We are moving the centers to the satellite areas. And yesterday they were at Makola, the fire service area. I don't see the confusion here at all. There's no confusion at all. Quite systematic. And it's systematic with the perishable one. So the concern of the ministry is that even in the light of Ukraine, Russia, that we could not get inorganic fertilizer, we have been able to sustain agriculture production in this country to this level that we are almost getting a bumper for this kind of food. They are on plantain, highly perishable. So we need to find immediate solution in terms of distribution. So the two-pronged approach, we want to save the farmer and we want to save the urban dwellers. It is for a period. You know, these people, when they come between now and January, they are in abundance. So that's why we want to save the situation, not to demotivate the farmers, one, and also to help the urban dwellers.
nipa wuti ni nka yesuafo abedi akira wo hwenuane ne kuyayonsam so owura ya frempon ado na otwe mu enkra bi free aso worom hwa batonsem so eba betodwa na anse na bekom paano yemfa enase ene ayeye ema alhaji hankuri enterprise womuna over the week Kasiebo ya bobbo so kakra se bompa to bompa kaidi moto achi kakra no womonda romane omahodi no moni monyamti ena me anya hoden kenka ma enu ti alhaji hankuri enterprise de make acho ni nan se sabi womonton bese womonton banche na ewom ne womonton no ayi provisions ene general goods enti so pemo anwa si kire so boti opemox dan de pa na ope aye provision me patro yakọ alhaji hankuri enterprise na de den say wo de banche cross abongum san say sikasam wa ye din provisions nso bo aye din provisions eno so bo aye din enade e ton 1 cedi obekọ na ya tum asade ni nua bataun tubon say nenam 2 cedis 50 pesos enam sanwema we nti auto provisions ayakọ alhaji hankuri enterprise nchen san say 2 ayade bia de bia nipa bi didi dwuma ewo na brabum ti atondudu ogu onum se de be ya omboka okoto ade onum a se wo ton baako ana wutu ekwanda ho ni nan so bo no eda fom se team opportunity bank ene south brimwa bank ni finfin pe baby a coastal no ewa achim odan ena obehu alhaji hankuri enterprise 0245 447 138 0245 447 138 one woman ending so Ahenkan marketing department woman simin kanjo said then ubi bi na to ena peso bodawru ubi bi ayira na peso bodawru odi ade ufro bi abakrom ena peso bodawru mu ya abandwuma ena mu di dwumadie bi aba ba hye mu dwumadie mu mo pese mu ye nchechemu mo manfo temase bibi bia pese o kagun framem anadie bia pese du nipa nchembri kumam no me kanfo Ahenkan 93.3 FM amon esan say nyame adom ye nnuoma ye dwumadie ye dinti ama ye nya adofo ne tiefo pa obi oti bia nyankopon hye na nwumri ene tin patcho for ade tonde bra na be bonderu ebi obi tie onso hia wo a na waboa no na onso anya mfa so ne enso anya mfa so ni na ya kwa no ni na ya ko ene tin patcho for marketing manager 0244 290093 0244 290093 na wone no ending so Ochiman Development Association etanitia FNODA me pacho ODA eye kobia enye obia dia nemum omanfo bi ena enya nusade hunam sampa enkabom edi mpuntu ebenti womo ekekeke womo ho abom tu ya igbeni oya frafrani infantini beko beba bruni obibia tumi bedon uwo dane ni potem gwadia so ye pepe ni oye deni o edini ye Ochiman Development Association eno nje so Ochima achimfo ngwadia obia tumi bem nimum edin die enne da so akeke sanse wo achim empotem na obedwane a obetua 10 busumi bia 10 sa sika no bibisi emuye du na se bia bibi koso dane ni potem omanfo bi hiamo a ebia wetwen ne ya we ni mienu ade mienu de ne hia pa no ma hwo ma hoden no ma koye pepa no ma tom se firi ho wom so de bo aban enti bra be dwane na ye na ye mprimpuntu ti se de abobofo ye no wom ye mokwan no me pa cho fre 0594 467029 0594 467029 anase Brian KFM na be registration no Jubilee Hospital so se men control se nei wo ya de bi aka ne ho na hu ba bi a odu tifa ani afa utifa ho isansa utifa ho no a beboa ma yade no hwrem ebedwane namu mrika wo bedwane esansa doctor fo ni nim detede ti wonom ade nyoma esafata de omasua ni bi begu fam e ma yade ni nyina afiri wonom afi enti se wo de no pese wo beda ho ye gyoto ho a yade ni ko kwanye se wo na abeka se e wose ye gyoto ho na ye gye wato ho no wo dabrem te sen wo dabrem ye pa e wo Jubilee Hospital enunti no mesel ya na wako Jubilee Hospital na bibibia adadadin obu anso osme ya de mepeso bia behu mentwom Jubilee Hospital for our private rooms our honti wo hye hokode na ye gina so tente epre wonkwa ete amount laboratory our ho lab our ho no mo enunti se ya hwehwe umojam
ujunsom wajanan mu yenhwehwe ne ehu ya de kora etete wa ya be ne sadia ma obu akro na wiase woni blood group awo mesra wote sa ene enye hunu blood group ya wo mu so ya de ande hunu na bibia tumi siti se wo be wokat o wote me nka se ya na woni mo blood group awo mu a ko Jubilee Hospital for wo ko lab hon mu a wo be check ama wahu blood kora uwo mu eboa pa woni ma eboa wakwane esebia so ana afen so no pharmacy ewo ho enti se yenro anya afen na wiabo kakraja o ma me akoda hospital na wa wiabo ehyewo o de kwa round so ne yase aduro no bi ni honti ube nante ababa na awiabo no kra srefa enye Jubilee Hospital esanse pharmacy no enro wo mu aduro bi a wo mu be ma obi ewo ho antenanta unya fa yafunu no a ye hwa na ese wokọ na kwada no yafu mu ya hwe yenhwehwemu akrabu anu ma wo ba wo de yade nam ma me bu anso wo yade nti bonse bi akwaka kwada ne nyina mesro healthy baby you want a healthy baby to say me bakaleb na mesro wa Jubilee Hospital ana afen so no wa wawie no so no postnatal care no so ho ye bewe akwada no ya cheche wanuane a wosa akwada ne die kran be nanti twen ho be ya dempa theater so ho nti ebia bibi ni critical na ya se tactical yanya operation won be ya no tententem sanse theater e wo ho nye ya de ni nyina ena yes kan sam operation sam ebu won ma kasa kire enu nti counseling unit so e wo Jubilee Hospital ani ena kura nipa ye kwa ye be ye bu bibi to wani sukura no anwese ne sitie na wani echo off mesro eye clinic ewo Jubilee Hospital afi diabetes and hypertension clinic so ho timoja brusuofo nyina siche yare fo no muntingum na monkwaja yarhwe ewo Jubilee Hospital kanti wo honti aduane bianso healthy food ubenya bia di na wanu moduro na ho aye dentwere ye adwuma ene kasa ye na wo mu nsem nyina ne se omanya ye wo mu amanyoko ne doso